Ram mi te däär mi thil kui̱ ci Kuoth ɛ nhɔk. Kɔn ŋu mi ka̱n lɛp kä kɔn. A gi̱thi̱th ni kɔn jakä ni la jiäk kɛ dɔ̱k ran tëë ŋuɔ̱ɔ̱dɛ. Ba ni. Kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ram mi gi̱thi̱th cɛ dee dɔktor. Ka ya nakɛ. Kä cɛ tuɔɔk ya gi̱thi̱th ni kɔn jakä ni ŋäc yɛn ni ciötkiɛn tämɛ. Thilɛ mi dee com kɛ gi̱thi̱th ti ri. Ɣöö ŋa̱ckɛ case. Case in te kɔn wanɛ ŋäc kɛnɛ. Dee com ni yɛ yɛn nɛy tin la la̱t kɛ ruac ɛ kɛn. Ɣöö nɛnɛ jalɛ kɛɛl kɛ bo̱o̱th kɔn. Kä ɣän bɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ, cä yɛ bi ba̱ny piny. Gua̱a̱c yɛ te thi̱n ɔ bä te kɛɛl yɛ. Ɣöö ŋa̱c yɛ jɛ ɣöö mi ta̱a̱ kɛ naath ti ciek kɛ yɛ. Ŋuɔ̱t ɛ ɣän kuäär ŋi̱i̱c yɛn ɣän kuäärun. Ŋuɔ̱t ɛ ŋi̱i̱c Kuoth Nhial ŋi̱i̱c kɔn kɛɛl. Pal, kä bi Kuoth Nhial bɛ juɔ̱ɔ̱c diaal tin dee jal kɛɛl kɛ jiɔam ɛ jiääk ɛmɛ bɛ kɛ gaŋ kä yɛ. Kä lua̱ŋnɛ Kuoth, la̱tnɛ sanitation. Ciɛ mɛ ya lar ɛ gi̱thi̱th Stephen Bill cieŋ ɛ Kuoth a lua̱k kɛ jɛ. Bɛ yɛ kurɛ nyɔm mi gaŋ ɛ yɛ. Ɛ ɣän kɛ kui̱ ɛmɔ, tiɛtnɛ ta̱a̱ pi̱i̱ni. Ɣöö kɔn te kɔn kɛ ti yɔal i̱ water guard. Kä tɔ̱ɔ̱ŋ bɛ tekɛ thi̱n yɛn nyiri. Mi ken rɔ jɛ water guard la la̱th kɛ rɛy pi̱i̱ni. Pi̱w thɔlkɛ ɣöö te tɔ̱ɔ̱ŋ ti näth tekɛ thi̱n. Thalɛ kɛ pi̱t maathkɛ la thalɛ kɛ. Can ki̱dɛ bɛ na luɔ̱k kɛ ta̱a̱ jua̱th in ti kɔ̱kiɛn. Kä kɛn ti nhɔakä ɣöö bä nyuak kɛɛl kɛ yɛ. Ɣän ta̱nɛ kui̱dan, bi Kuoth Nhial bɛ ti no̱o̱ŋ kɔn bɛ kɛ no̱o̱ŋ kɔn kui̱ ɛmɛ, canɛ ben thi̱n la kui̱ bunyä. Ram mi wëë kui̱ yiëë raa wëë kärɔadɛ kɛ capdɛ mi yɛ jiök. Jɛn dee la̱r yɛ, bia te kɛɛl kɛ mal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.